Governu sei fasilita povu nia oan ne'ebé sai vítima husi programa despeju iha kapitál Dili hodi bá eskola iha munisípiu. Durante fulan hirak ne'e, governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, halo eviksaun no despeju administrativu ba komunidade ne'ebé okupa espasu públiku no rai Estadu, hodi hela no hala'o atividade negósiu, ho objetivu atu dezenvolve kapitál Dili sai moos no organizadu. Maibé programa eviksaun no despeju administrativu husi governu dasia ne'e halo labarik barak mak sai vítima, liuliu labele eskola, tanba hela fatin iha kapitál Dili la iha ona. Maibé Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Santa Brites Dias hateten, governu liuhusi Ministériu Edukasaun sei fasilita estudante sira husi nivel ensinu báziku to'o sekundária, hodi bá eskola fali iha ida-idak nia munisípiu. Fali área urbana iha nafatin, ba sira ne'ebé hakarak fila ba munisípiu, rejistu. Liña de koordenasaun ministeriál edukasaun prontu prepara para atu haruka ba munisípiu karik, iha rekomendasaun para eskola sira iha munisípiu atu simu ita-boot nia oan sira atu tama iha eskola ne'ebá. Maske iha ona meados, agora iha klaran, matéria ka, iha lisaun ne'e hanesan ne'e. Nasionál ne'e ida de'it. Tanba ne'e, husu ita-boot sira ne'ebé mak hakarak fila ba munisípiu, oan sira eskola, Ministériu Edukasaun iha devér atu fó formuláriu, preenxe para depois nune'e, Edukasaun iha akompaña mós iha ne'e, ou sosiál mós iha ne'e, atu nune'e bele fasilita ita-nia oan sira kuandu ita fila ba munisípiu, sira bele hela iha, tama iha eskola sira ne'ebé mak besik iha ne'ebá. Governu, nia polítika atu oinsá maka, hanesan ohin, maun Etíope dehan, ita atu desentraliza ita-nia munisípiu sira, forsa administrativa, sira polítika administrativa ne'e atu, polítika ekonómika, polítika barbarak, lori mós ba to'o iha munisípiu sira. Tanba ne'e maka identifika mós tuir lei, temi tiha ona, identifika fatin sira ne'ebé maka presiza atu hadi'a, reordena fali. Ordena, reordena fali, para nune'e fatin sira, nune'e bele la'o tuir buat ne'ebé maka lei hatene. Tuir planu iha tempu besik, komunidade afetadu sira-ne'e sei hetan kompensasaun husi governu liuhusi Ministériu Obras Públikas ho montante ne'ebé la hanesan, tanba haree husi medida uma. Governu mós prontu atu fasilita transporte ba komunidade ne'ebé afetadu husi programa despeju administrativu ne'e ba munisípiu. Abraão Amaral, GMN.